Ejemplo 19. Tercer ruido cardíaco audible como hallazgo fisiológico en la edad juvenil. Ejemplo 20. Tercer ruido cardíaco audible como signo patológico en los adultos. Ejemplo 21. Ruido auricular audible. El ruido auricular precede, como un latido sordo, al primer ruido más intenso. Al mismo tiempo, disnea de reposo evidente. Para finalizar, variaciones de intensidad de los ruidos cardíacos. En primer término, atenuación de los ruidos cardíacos. Ejemplo 22. Debilitamiento primario del primer ruido cardíaco en el infarto coronariano. Ejemplo 23. Apagamiento secundario de ambos ruidos cardíacos en el enfisema pulmonar. Como signo agregado, soplos inspiratorios bronquiectásicos. Ahora, del grupo de los ruidos cardíacos reforzados como ejemplo 24. Reforzamiento del primer ruido. Ejemplo 25. Primer ruido retumbante en la estenosis mitral. Ejemplo 26. Resonancia del primer ruido. Timbre musical exultante de algunos primeros ruidos aislados. Ejemplo 27. Reforzamiento del segundo ruido cardíaco. Ejemplo 28. Acentuación del segundo ruido cardíaco. Simultáneamente, soplo sistólico áspero de esclerosis. Ejemplo 29. Acentuación del segundo ruido en la insuficiencia aórtica. Al segundo ruido claro y reforzado
Sigue de inmediato un soplo diastólico de timbre fluyente. Ejemplo 30. Resonancia del segundo ruido cardíaco. Timbre musical del segundo ruido aórtico en el aneurisma de la aorta.